Muito, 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 muito bom dia, muito boa tarde, tudo povo de Cabo Verde. Nu sta li nes momentu li ta konvida nhos pa show ki nu ten di li duas ora. É duas ora di Merka, seis ora di Cabo Verde, sete ora di Portugal e di Inglaterra e oito ora di França, di Holanda, di Spanha, di Itália, di Luxemburgo, di Alemanha, di Suécia, di Suíça, di Dinamarca, di Bélgica e pa tudu restu na undi ki sta kabuverdianu. Primeru di tudu ki nu ta pidi kada un di nhos, gentis ki sta ta obi es anúnsiu, nu sta na kontajen dikresenti, di li sta uma óra i 44 minutu nu ta sta na live ku tema Amadeu dja ben pidi povu pa salva-l. Amadeu dja pidi pa povu ben da-l mon. Amadeu dja pidi sokoru pa povu. Nu tene mensajen ki nu ta prezenta na live oji, diretamenti ki Amadeu manda pa kada un di nos. Kada un di nos ki sa ta odja es publisidadi li, txoma minis, purki oji live é abertu. É un live abertu na undi ki kada un di nos, nhos sa ta obi? Na undi ki kada un di nos, xa-m poi so kuza li ki é pa N pode odja li, na undi ki kada un di nos nu ta pode partisipa pa txoma mundu, purki si Amadeu ba kadia i si Amadeu ba kadia, koitadu go é modi? Agora nu tene prubléma, nu tene, agora nu tene surpreza. Nu tene surpreza pa kada un di nhos. Ben odja ditenson modi ki ta ser fetu entri un koitadu i un advogadu. Nhos imajina si era un koitadu ki es ba prendeba ki rikuza bai nhos ta nhos ta oiá mundu pamodi kel algen ta paraba ospital. I justisa na Kabu Verdi agora nu tene go sobri nu ta ben fala go di dentu di tribunal ki ku asuntu muitu pertinenti. Imigrantis i povu di Kabu Verdi. Kabu Verdi ka ten justisa. Kabu Verdi ka ten justisa. Purki si justisa tinha na Kabu Verdi, kel kel pulisia ki mata pulisia, es staba na kadia. Agora nu ta ben papia mas fundu. Nhos sabe ki ki trafikanti Trafikanti, óra ki pegadu, ki bai di stranjeru, txeu imigranti trafikanti ki pegadus, es esta tudu dentu kadia, ses bens tudu foi konsfiskadu. Nhos sabe ki justisa di Kabu Verdi ta trabadja so ku dinheru? Nhos sabe keli? O nton, pa kes algen, kazu di Amadeu, kazu di mi, kazu di mas otus algen, e kes algen ki es ta kre panha pa es poi na kadia, pa es fitxa, pa kala boka. É kel-li ki é justisa di nos povu? I dispôs ten más un kuza. Agora N ta faze nhos un pergunta ki N ta traze pa kel live ki ta ben li, pa kada un di nhos konpartilha. Nhos konpartilha nes mumentu li ki N sta pidi nhos. N sta so ta konpartilha manenti, nhos diskulpa-m. I'm disagree. Es ka sa ta dexa-m konpartilha, má kel-la é ka prubléma, nen nu ka ta preokupa ku es. Es ka sa dexa-nu konpartilha, es ka sa dexa-m konpartilha pa pájinas pa otrus pájinas. I N ta disagree, xa-m mostra nhos pa nhos odja kuzê ki Facebook fla-m gósi li. Nhos odja, nhos odja ki es redi é gravi. Para N paga kel lus li ki nhos ta pode odja-l midjór. Ki es redi li, xa ver si N ta pô-l asi pa el parse midjór. Xa-m odja di manera ki nhos sa ta odja. Nhos, nhos pode lé? Nhos pode lé, jenti? Nhos odja la. Kel-li é mensajen ki Facebook manda-m ki N ka pode konpartilha. Nton, kuzê ki N ta pidi kada un di nhos, pa nhos konpartilha es anúnsiu li, bo ki sa ta entra na live. Bo ki sa ta ben odja live. I disagree, nhos odja-m, N sa ta da disagree, disagreement, nhos odja, xa-m poi dedu riba del pa N da-l asi la, pa nhos odja. Dja N disagree ku Facebook, pamodi e ka sa ta dexa-m, thank you for your feedback using its, yeah, pamodi e ka sa ta dexa-m konpartilha. Pamodi? Si era putaria, Si éra kuzas ki ka Si éra kuzas ki ka tinha ninhun binifísiu pa iduka povu Si éra padja ki N sa ta daba nhos pa nhos kumeba Ki éra mintira, kes kuzas ki ki povu ka ta ivului. Facebook nen ka sa ta ligaba mi. Ningen ka sa ta ligaba Alex, nen governanti nen nada. Ma djentis, é so publisidadi. Nhos pripara, nhos konvida tudu mundu. Sta instituison, so organizason, sa algus nha tras pa kala Alex boka. Sta, es fla ki sa ta fazedu un prusesu, sa labantadu tanben kontra Alex. Si Amadeu sta na kadia, ami Kabu Verdi N ka meste bai mas djentis. I N ta fika ku muita pena, ma ami N sa ta odja situasons muitu gravi. I Kabu Verdi N ka meste bai mas. I nha país, N ka ten vontadi di ba nha país pur kauza si N txiga nha país é kapaz di ten prublema ku mi. Nhos ta atxa ki keli é kuretu? Norberto Tavares ka ba Kabu Verdi pa un montanha di anu. I asuntus di Amadeu? Amadeu sta prezu pamodi sta dentu Kabu Verdi. Si Amadeu staba na stranjeru, es ka txá el entrá Kabu Verdi. Pamodi si el entrá Kabu Verdi, es txiga es ta pega-l na aeroportu es ta pô-l na kadia. Nton, kel-li é pa nhos odja kel-la ki é governanti ki nhos ten. Nhos ta atxa ki é bunitu? É sábi ten un país sin? É sábi vive nes mizéria? É sabe ki un país tene ler ki sabe, ka sabe kuze ki el é ki sabe sa faze dentu di Kabu Verdi. Ma é publisidadi, nhos pripara pa live. N ta pidi fil, fil bas, si bu kre entra na live N ta mandau. N ta mandau konvit, N ta spera ki es ta dexa manda konvit. I tanbe nhos pode txoma pa pa nha mensajen di Facebook, tudu algen ta txoma, nu ta faze-l un manifestason na Facebook ki pa tudu algen da opinion. Koitadu ten ki obidu. Si na tilivizon di Kabu Verdi i na jornal di Kabu Verdi i na radiu di Kabu Verdi koitadu ka ta dadu xansi di papia, li na CV Diaspora, povu di Kabu Verdi, li na CV Diaspora, li é bu lugar di bu xinti konfortavel. Bu ta txoma através di mensajen, N ta tene otu tilifoni, N ta tene otu tilifoni na ladu, pamodi gosi N ten ki ten 3, 4, 5 tilifoni, pamodi N sta blokiadus. I nu ta pode partisipa, N ta manda nhos mensajen, ken ki ta konsigi manda mensajen, N ta pidi produson i tanben purki nu ten ekipa ki ta trabadja pa nhos entra na live. Nhos obi li, pa kada un di nhos entra na live nhos pidi N ta da nhos link, ma so dispos di ki nu poi imajen di ki Amadeu ta pidi ta pidi kel apoiu di bo. I nu ka ta fazi nada sen sen konsentimentu i orientason di Amadeu. Nu sa pensa na fundraising na kuza ma nu ka sa pidi nada. Nu kre so bu prezensa ku bu opinion i bu gritu. I sa ta ben organizadu un marxa na diaspora kontra justisa na Kabu Verdi i ditenson di Amadeu Oliveira. Ma mi N ta bai o mesmu tenpu ku ku kel prublema li purki e un prublema nasional. Modi ki si ka fazedu justisa na kriansa ki sa ta violadus na Kabu Verdi, ago ta ten justisa pa adultu? Nhos abri menti. Nhos pripara pa live oji. N ta konvida kada un di nhos, kenha ki sta li na live, kenha ki sta li na live, ki kre entra na live ora ki da duas ora di Merka, 6 ora di Kabu Verdi, 7 ora di Purtugal i di Inglatéra, 8 ora di Fransa, di Olanda, di Spanha, di Suésia, di Suísa, di Dinamarka, di Béljika, di Alemanha, di Luxenburgu, pa tudu kabuverdianu. Tanbê, axu ki na Senegal é omésmu óra ku Purtugal, axu eu, ma N ka tene-l mutu ben di kabésa. Nton, kuzê ki nhos ta faze tudu kabuverdianu? Kabu Verdi di nos tudu. Nhos pripara pa xou i nhos sigi CV Diaspora purki nos é un kanal, úniku kanal, úniku nau, un di kes úniku, pamodi Jailson di Salto tanben é un kanal ki ta traze prublema di pulítikus gravi, pamodi nos kanal di diaspora ten ken ki ta faze di múzika, ten ki ta faze di batuku, ten ken ki ta faze di tiatru, ten ken ki ta faze, kada algen di se manera, ma nos é fokadu na kel-li purki nu ta kridita ki nos i bo spesialmenti ki ta muda Kabu Verdi. Si nu prenxe, N ta torna poi es, nhos tudu ten direitu a es dukumentu li. Nu ta ben faze-l txiga na tudu algen. Si nu tene, si nu prenxe es dukumentu li, xa-m fika di ladu di li, ki é pa N parse, xa-m vira-l asi. Si nu prenxe, xa-m vira-l más un kuzinha, si nu prenxe es dukumentu la, ki é filial di CV-Diáspora, nu ta pode ten más puder, más union. Nu ta pode manda un dukumentu pa un karker lugar internasional. Si nu tene 100 mil emigranti prenxedu kel dukumentu la, Kabu Verdi na 2025 ta ser di nos, di tudu kabuverdianu i di tudu imigranti. Nhos obi kuzê ki N fla nhos li. Ka ten partidu dentu di Kabu Verdi ki ta poi Kabu Verdi na mon di diáspora di 1.2 milhon di algen ki ta vota ka ta txiga nen 30 pur sentu di populason di Kabu Verdi. Anos é kuazi 2 milhon di algen. Ma é kel un grupinhu ki ta vota ki ta disidi si é paicv ô é mpd. So kel-li. I kel tudu ka sabe kantu, más di un milhon i más di un milhon i 300 mil algen ka ta vota. Kel-li ki é nos prubléma. Povu di Kabu Verdi, nhos asina es dukumentu li, purki nu kel dukumentu li ta ben pidi-nu pa nu ten resensiamentu duranti tudu dia, 24 óra. Ku resensiamentu sen prazu, sen data, sen nada. Resensiamentu, sima bu ta faze bu pasaporti, ka ten prazu di faze pasaporti. Pamodi ki resensiamentu ki é so pa bu vota, abo bu ten pasaporti, bu ten ki ta ten data di resensiamentu, ker dizer, é un manipulason. Nton kes dukumentu li Nu ta pode faze diferénsa. Nu pode skrebe pa lugaris internasionais, leis internasionais, pa tribunais internasionais ô pa ONU ô pa pa lugaris responsável di dimokrasia, na undi ki ta mostra si anos nu ten, anos é úniku país na mundu ki ten populason fóra di país más di ki kel ki sta déntu di país. Si anos ki sta fóra di país, anos tudu é kabuverdianu, pamodi ki nu ka ta vota? Pamodi resensiamentu? É pamodi resensiamentu ô pamodi pulítika di resensiamentu. I kel-la, kel dukumentu li, ta da-nu garantia di nu ta pidi pa alfándega, nu ta muda lei. Si, si nu tene 100 mil imigranti, nu manda un dukumentu ki alfándega ten ki muda kes taxa la tudu pa imigranti invisti na Kabu Verdi, nu ta pode sta djuntu, nu ta pode uni. Pamodi kuzê ki ta kontise? Nhos obi li, kuzê ki ta kontise? Kabuverdianu nunka inxinadu stratéjia. Kabuverdianu inxinadu paicv ku mpd. Kabuverdianu ka inxinadu pensa ku kabésa. Kabuverdianu inxinadu sukundi tras di partidu. Pur isu ki algen ta fla-m el é paicv, el é mpd ti móre. Ami é paicv, mi é mpd ti móre, ami é katóliku ti N móre, ami é Benfika ti N móre. Benfika N ta ntende, pamodi Benfika, si abo é Benfika, é un timi di futibol. Kabu Verdi é ka un timi di futibol. Nho nho sa ta brinka ku ku nho sa nho sa trosa ku nhos propi kabesa. Nton pur isu ki nu ta konvida nhos pa show. N ka kre ben papia mas. Dja sta na 13 minutu, N ta pô-l 15 minutu, 13 minutu i meiu, N ta pô-l na 15 minutu pa nhos konpartilha pamodi gosi é ka ora di live. Sa txeu algen ta oia es publisidadi, nhos konpartilha. N ta pidi pa Jailson di Salto sta na show. N ta pidi pa N ta pidi pa pa putu di Zina parse tanben. N ta pidi pa tudu algen, tudu algen, tudu nhos ki sa ta odja live, tudu algen, xa Jones Borges, João da Rosa, José Luís Furtado, António Brazão, Zé Sanches, José Luís Furtado, Roberto Carlos Sanches, tudu kes algen ki sa ta parse na live li. Si bu kre un Kabu Verdi midjor, bu ten ki pega inxada na mon. Nos inxada nes mumentu li. Rosa Dias, si bu kre entra na show tanbe bu ta entra. Tudu algen ki sa ta skreve na show, N sa ta konvida nhos. Si bu kre pa Kabu Verdi muda, bu ten ki pega inxada na mon. Gomes Alexandre, nu, nu, mi bu ta pon na bu live pa dize, pa dizabafa justisa di Kabu Verdi. Dja nu tene un algen, Gomes Alexandre, el ta ben fla, Fil, un dia, un dia, sin, fil, si bu kre entra na live, bu ta entra na live. Nhos obi, tudu algen ki sta li, nu sa ta ben faze. Boa tarde, Hamilton Abreu, Tutu, Tutu, N ta pô na live, si, N ta pô na live tanbe. N ta ben faze un lista di N poi algen na live pa manda konviti pa nhos moku. Kabu Verdi ta izisti, é ka di. tribunal, nen e ka prizidenti di repúblika, nen e ka di advogadu, nen e ka di partidu pulítiku, nen e ka di diputadu. Kabu Verdi é di nos antipasadus ki fazedu. Kes pesoas ki sufri, kes pesoas ki viaja di Áfrikas, mudjeris violadas, fidjus sen pai. Kel-li ki é Kabu Verdi. Pesoas ki ta trabadja na agrikultura, na téra, rabeladus, pesoas ki fuji pa sai pa interioris pa ka kasadu, pesoas ki piska, pesoas ki kria limaria. Kabu Verdi é kel-la. Kabu Verdi é ka konputador. Kabu Verdi é ka praia. Kabu Verdi é ka parlamentu. Kabu Verdi é ka partidu. Kabu Verdi é ka kel grupinhu kolorinhus branku. Kabu Verdi é ka kel-la. Kabu Verdi é kel povu ki sta na mizéria ki é Kabu Verdi. Nhos sabe ki tudu apoiu ki ta dadu na Kabu Verdi ta lebadu fotu di mizéria di país, di koitadu. Pamodi si ba podu kaza di José Maria Neves e ka ta dadu apoiu, si a podu kaza di Ulisses e ka ta dadu apoiu, si a podu kaza di Manuel Barbosa e ka ta dadu apoiu. Ta podu algen na baraka. Es ta poi algen na baraka pa pidi dinheru pa stranjeru pa pode faze abitason. Kaba es ta ba arruma baraka, es ta dexa algen na rua, es ta da algen ku pou, es ta poi na kadia. Nhos tene noson kuzê ki N sta fala ku nhos? Nton, pur isu ki N ta fla kada un di nhos djentis, nhos pripara pa live oji, é duas óra di tardi, duas óra di tardi, oji, duas óra di tardi di Amérika, seis óra di Kabu Verdi, seti óra di Purtugal, Inglatéra, oitu óra di Fransa, di Olanda, di Luxenburgu, di Alemanha, di Suísa, di Suésia, di Dinamarka, di Béljika, di Itália, di Spanha i di tudu kantu na undi ten kabuverdianu. Kabu Verdi é di nos. Amadeu, N ta ben traze filmajen ki Amadeu pidi pa povu salva-l. I abo, ki Amadeu mata kabésa pa bo, ki Amadeu ben ta luta longus dus anu sozinhu, ki abo bu sta na bu kaza ta deta trankuilu, ta kume trankuilu, ta vive trankuilu, sen pirsigison, sen nada, kaladu, Amadeu ta móre pa nos agóra go. Amadeu dja bira kontrariu, Amadeu dja ba pa kadia, dja sta na julgamentu, N ta ben traze tudu dadus, nhos ta ben odja ku evidensia, abo go ki sta inda bu sta kontinua ta kume, ta deta, ta diskansa, sen algen pa difendeu, kel algen ki sta difendeu sta prezu ilegalmenti i na tribunal sen justisa. Amadeu pidi pa povu pa povu salva-l. Nton, N ta dizeja nhos muitu bon dia, muitu boa tardi, ki kada un di nhos ki sta li, nhos konpartilha, nhos pripara pa es show, ki é un show, é un show di povu, pa povu. We are the people for the people. We need to stand together We need to walk, walk, walk together. We need to work together. We need to think together. We need to stand together. We need to gauge together. The union is power. Nhos obi kuzê ki N fla nhos. Union é puder. Dia ki nu labanta, ki nu uni, Kabu Verdi ta ba pa frenti. I es mumentu Amadeu prisiza di bo. O herói da justisa kabuverdianu, Doutor Amadeu Oliveira, o revolusionáriu Justisa da justisa kabuverdiana. Amadeu sta la pamodi bo. Então muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite. Ka nhos skese di li uma hora e 30 minutos, uma hora e 35 minuto nu ta sta online porque CV Diáspora é bo. CV Diáspora é bo. CV Diáspora é bo. Nos é un mensajeru di povu di Kabu Verdi. Nton, nu ta guarda nhos prezensa y komu nhos sta txeu li na live, so pa N da nhos un notisia, uau! So pa N pudi da nhos un notisia, nhos odja es kartazis li, kel-li é un show ki nu ten, ki N ten manhan. Undi kel kartaz? I don't see this. He didn't put it. E ka poi kartaz, ma nu ta poi. Nu ten na nos show. Xa-m odja kartaz. I'm looking for it. Nhos odja li. Nu ten kel artista li manhan na CV Diáspora. Spera li, N ka sa ta konsigi odja-l ben. E ka tene kartazis li, man. Ma ok, e ka tene kartazis, N ta poi. Nu bai más un. Kel-li é un ónra di Amadeu Oliveira. Gentis, kel-li é sô un xerinhu, manhan nu tene Totinhu, Totinhu ki toka ku Cesária pa tudu kantu di mundu i nu tene nobidadi, bonba, bonba, pa nhos ben sabe más verdadi. Si vi diáspora é bo, nu ta konta ku nhos duas óra di tardi oji, duas óra di tardi oji, sinku i seis óra di Kabu Verdi, seti óra di Purtugal, Inglatéra, oitu óra di Fransa, di Olanda, di Alemanha, di Luxenburgu, di Suésia, di Suísa, di Itália i di Spanha, Béljika tanbê. Na undi ki tudu kabuverdianu sta, nu ta konta ku nhos prezensa na xou, nhos konpartilha pa tudu algen. Ta dizeja nhos un bo tardi nes mumentu li, ma nu sa ta ben kumesa di li un ora i meia, ok? Thank you, thank you. Nhos pripara, nhos skrebe nhos pergunta, nhos entra na live, nu ta manda nhos konviti pa ki nos tudu sta djuntu. Thank you, thank you.